Kalivo yu tũkwatĩanĩ mũsyaĩĩsya ngalĩkonĩ ya Facebook, Mo TV Kenya, nĩvo ũkwĩthĩwa ũitũkwatya ĩndĩ na kũtũma ũtũmani waku, na tũkwĩthĩwa tũyũsoma kwĩsĩla ngalĩkonĩ ĩsu. Twambĩĩe maũvoonĩ ala ngũmbanĩsye, na twambĩĩa kaũndĩnĩ ya Masakũ, na ĩkana MCA mwoloote na kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaũndĩ ya Masakũ, Irene Mulu, nĩwavikĩie kwĩthĩwa ayumya wĩto kwĩ atongoi onthe asakũe, aile ala mate asakũe na me myanyanĩ ya ũtongoi nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkanganyo vaa nthĩ ya Kenya, maĩkĩĩthye kana nĩmakwatana na kũtetheesya amanyĩw'a ala meteele mĩtiani ya mũthya wa mwaka, mũtiani wa kĩlasi kya thanthatũ, mũtiani wa kĩlasi kya nyanya, ũndũ ũmwe na ũla wa kĩlasi kya form 4, kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a mainethĩwa na ĩvinda yũmũ ya kwĩka mĩtiani. Aineena, Irene nĩwavikĩie kwĩthĩwa aiweta kana ve na vata wa kana ka kelĩtu mũno amanyĩw'a ma eĩtu kũtetheew'a na tũtaũlo twa mwai, nĩ kana kwĩthĩwa na ĩvinda ĩte yũmũ ĩla mekwĩka mĩtiani ĩĩ vaa nthĩ ya Kenya. Kennedy Mũthũka ena ĩripoti. MCA mwoloote nĩ kyama kya Wiper nthĩnĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, Irene Mulu, nĩwathuthya atongoi kuma kaũntĩnĩ ĩĩ ya Masakũ kwĩkĩa mĩtalatala ya kũtetheesya syana sya eĩtu kuma kaũntĩnĩ ĩĩ na ila syumĩte mĩsyĩ ĩla ĩtetonya kĩũkwati kũkwata tũtaũlo twa aka twa kĩla mwai yĩla syĩkwĩka mĩtiani ya kĩlasi kya grade 6 kana KPSEA, KCPE na KCSE, nĩkwĩthĩwa mbingĩ syoo ninyamaa mũno ĩvinda ya mĩtiani ĩĩ. Nĩndonya ũthusya silikalĩ ĩmbwe nĩ national kana county government na women reps. Ĩla twathengeea mĩtiani nũndũ twa twana twitũ twa twĩlĩtu, twakishe twana tũtũ twĩna sanitary towels, nũndũ nĩsĩ twĩ kĩndũ kĩtumbũaa twĩlĩtu ũkethĩa kawaida ona ĩla syana syakwata mwai siendaa sukulu nũndũ wa kũkĩa stigmatization. Kwoou nĩthuthya women reps ĩvindanĩ yĩĩ malikĩle na kũhakikisha syana sya twĩlĩtu nĩsyanewa free sanitary towels nĩ kenda syĩmbwe syĩ mbĩanĩe syĩka mũtiani. Kavindanĩ o kau, Irene Mulu nĩwamenda alimũ anene ma masukulu kĩvathũkany'o ma mũsingi na ma sekondalĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ kwĩthukĩanĩsya na asyai ala mena syana syĩkwĩka mĩtiani ĩĩ ya KCPE na KCSE na mena mathiĩ ma fees vandũ va kũilũngya nĩ kenda maikaĩvate mwanya wa kwĩka mũtiani kana kwĩka nesa masomonĩ na maithwa na ũnĩ wa kwendeesya. Kavindanĩ kaka, matukũ ala matiele nĩ kana syana sitũ syĩke mĩtiani, syana sya form 4, syana sya class 8, syana sya grade 6, nĩ matukũ manini mũno. Kwoou nĩthuthya asyai, alimũ na syana membe me ngwatanĩo, na alimũ manenge syana ample time. Embwa kana keona fees balance, mwalimũ eko kana kekwa mũtiani, fees balance mũkandwa baadaye nĩ kenda kana syana syĩmbwe syĩ settled na syĩmbwe na ĩvinda ya kũrevise. Naku mũsyai nenga kana mwanya wa kũrevise kambwe kwĩka mũtiani nĩ kenda kana katonya ũvĩta. Na inyu syana, mũthengee mũtiani, mwĩsũvĩane na syĩndũ mbingĩ ila itonya ũtuma mũndũ akosa kwĩka mũtiani. Kĩtavia, embwa no kelĩtu wĩkale nesa, embwa no kamwana, ndũkembwe na kĩtindo kĩthũku, wĩmbe na ĩvinda ya ũsomea mũtiani. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Margaret Ndalana, ũla nĩ MCA mwoloote nthĩnĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ kyama kya Maendeleo Chap Chap. Nĩenda ũmũkũlya andũ maitũ, nĩnĩthĩĩtwe nditambũka ndinenga eĩtu maitũ tũtaũlo, lakini nĩngwona ve vata mũnene mũno tũmatetheesye ĩvinda yĩĩ kwa ala meĩka mũtiani, tũtonye ũmanenga tũtaũlo, nĩkwĩthĩwa mate na tũtaũlo tu, eĩtu mayĩkaa mũtiani woo nesa. Kwoou nĩngũmũkũlya andũ maitũ ta aheshimiwa ala nominated, na gavana witũ wa vinya, na women rep, na senator witũ, vatonyeka kuma Monday, mĩthenya ĩsu ĩtiele, tũtambũke kĩla mũndũ sukulunĩ yake, nĩ kana tũkatetheesye eĩtu maitũ na tũtaũlo, nĩ kana meke mũtiani witũ woo nesa. Ndilivoti ya maũvoo ma Mumo TV kuma vaa nza wa myako ya mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩtawa Kennedy wa Mũthũka.